Харын ам эки хүннүң мендизи-биле. Бөгүн болза болезнь Осгуда-Шляттера деп аарыгны сайгарып көрээлиңер ам че. Чүге дизе элээн хөй бо чаштар ортопедиязында болза ада-иелер, элээн хөй ада-иелер келгеш, харын бо оглумнуң, уруумнуң дискээ аарып турар дээр болуп турар. Ам бир чылдагаан дээрге болезнь Осгуда-Шляттера, Осгуд-Шляттерниң аарыы деп турар. Чогум бир талазындан алыр болза, ол аарыг-даа эвес-тир. Мына байдал болуп турар ийин. Ам утказын көрүп көрээлиңер че. Бо-дур-ла. Шак-ла мындыг дискээ мынчалдыр достайып кээн боор аан. Бо чүү-ле мындыг достак сөөк чүвел дээштиң, дүвүреп, кайгап эгелээр болуп турар аан. Ада-иелер ону базарга база аашлыг боор, чамдыкта харын аашлыг эвес база боор. Ол ажы-төлү база харын бо дискээм аартыр-даа дээр, чамдыкта аартпас-даа дээр халып калган соонда. Осгуда-Шляттера дээр ол бо дискектиң, бо сөөгүнүң аартыры. Чүге ынчап баарыл дээрге, көрүңер даан. Рентгенге база көрүп болур болуп турар, ам чаагы че бо. Бо көрүңер даан, бо сөөк шуут мынчалдыр өскерли бергенин болезнь Осгуда-Шляттера дээр. База бо дискек бо ынчап барган. Достайып келген, рентгенде чурук бо. УЗИ-ге база көстүп кээр болуп турар. Бо көрүңер даан. Бо-дур бо сөөк. Бо УЗИ-ге көөрүвүске ол сөөк болуп турар бо. Бо. Бугристость большеберцовой кости дээр ол чүвени. Мындыг кыдырык-кадырык, хоорук-хаарык артык сөөктер тыптып келген боор, ону бир эвес УЗИ-ге көөр болза, оон мындыг бо кызыл өң дээрге харын ыжыгының демдээн көрүп чугаалап турар. Кызыл өң дээрге мында хан эргилдези шуут экижий берген болуп турар. Ол хан эргилдези экижий берген дээрге-ле ыжык чоруп турар болуп турар. Ынчангаштың УЗИ-ге база көрүп болур, чогум-на кол чүве ол ана ынчалдыр көргештиң, эмчи кижи көргештиң, тудуп-тадып, шинчилеп көрген соонда база колдуунда ол-ла чүве чедер боор, ындыг шинчилел чедер боор. Харын ам шуут 100 хуу бүзүрелдиг диагноз салыр деп бодаар болза, ол рентген азы УЗИ херек боор. УЗИ болза магалыг, ана ол-ла дораан тырттырыптар. Рентгенче ынаар чоргузуп-чаргызып турбас, ынчангаштың ол чогум чүл дээрге мындыг болуп турар ийин-ле. Бо сөөк бар шээй. Көрүңер даан. Дискек-тир бо. Довук, дөңмек сөөгү, чода сөөгү. Бичии улустуң аарыы болуп турар ийин ол. Осгуд-Шляттерниң аарыы дээрге. Чүге деп айтырыг тургузуп бээр чей. Көрүңер даан, бо дээрге кегжир бүдүмелдиг черлер-дир бо. Зона роста деп чүве-дир бо. Кижиниң сөөгү өзер боор чей, бичии кижиниң сөөгү, кижи узаар боор. Ынчангаштың шупту сөөктеринде харын колдуу-ла ындыг өзер ужурлуг ындыг кезек черлер бар болуп турар. Кегжир бүдүмелдиг. Ол черлер 18-20 хар чедип турда, өзүлдези төнүп баарга, сөөктелип баар болуп турар. Ынчангаштың бичии улустуң көөр болзувусса, мында сөөк чок, мындыг куруг черлер бар. Ам чүге дискээ аарый бээрил деп айтырыг тургузуп бээр чей. Чаа, мындыг көрүңер даан. Сухожилие, мында четырёхглавая мышца бедра деп чүве бар аан. Деп шыңган бар. Дөңмектиң мурнунда турар дыка улуг шыңган ийин. Бо чоруткан чоруткаш, довукка ылдыртынмышаан, довуктан ажыр чоруткаш, чода сөөгүнүң ол бо достак сөөгүнге ылдыртынып турар. Собственная связка надколенника дээри бо болуп турар. Довуктуң адаанда ындыг кадыг сииривис ол болуп турар. Бо. Ам ол чүве дээрге харын бо шыңганның уламчызы болуп турар ийин. Ынчангаштың көрүңер даан, колдуунда кымнар аарый бээрил дээрге, спортсмен ажы-төл аарый бээр болуп турар. Хүрежип чоруур, футболдап турар, шуут хөй халып-маңнап турар. Ам чүге ындыгыл дээрге, бо шыңган хөй ажылдаарга, теверге бо шыңган ажылдаар боор. Удуста ынаар тевериске, дорт тептип үевисте ол шыңган ажылдаар болуп турар. Ынчангаштың хөй ынчап-ла турар болза, бо ылдыртынып бирээзин тура соп эгелээр болуп турар ийин бо. А мында дем чугаалашканывыс ышкаш, мында кегжир бар шээй бо, көрүңер даан. Сөөк эвес аан, бир сөөк турган болза, быжыг боор аан, ол чер ынчалдыр тура соктунмас боор. Ам бо кегжир болганы-биле катап-катап тура сола турарга, ыжа бээр боор, бо сөөктер бичии аңгыланып эгелээр боор, бичии-ле турлуп эгелээр, мындыг кезектер тургустунуп кээр, ындыг боор болуп тур, көрүңер даан. Ол бо дыка улуг шыңган-дыр бо. Бо чоруткаш довук бо, ол демги айыткан сөөгүвүс бажы бо. Собственная связка надколенника, довуктуң бодунуң сиири дээр бо чүвени. Дөрт баштыг шыңган, дөңмектиң дөрт баштыг шыңганы, четырёхглавая мышца бедра. Тывалап чоруп турар силер. Ол ындыг болуп турар. Көрүңер даан, ол сыгарга, дортталдырарга Дортталдырарга ол шыңган ажылдап турар. Оон бо мындыг спортсмен ажы-төлдер боор, көрүңер даан бо. Ол. Ол. Хөй катап тура соп-ла турар болза, тейлеп турар болза, мынчалдыр адырлып эгелээр болуп турар. Ол ыжа бээр шак-ла мынчалдыр. Оскут шляттара. Спортсмен ажы-төлдер боор дээр чугаалаанывыс ышкаш. Ам бир таладан ол дийин. Колдуунда харын 10 харлыындан 20 харлыынга дээр ынчалдыр артыр боор. Бо таварылгаларда көөрге-ле, футболда футболдап чоруур улустар боор. Ам чүнү канчаарыл дээрге ындыг дийин. Ам колдуу-ла ындыг артырындан хамааржыр. Бир эвес шуут шыдаттынмас, анаа аскайтыр артып турар болза, нагрузканы эвээжедир апаар боор. Чии-ле халыырын, футболдаарын кызыгаарлаар апаар. Оон өскерге чок, шуут тура соп-ла турар болза, ам чүгле ону тура соктурбазын кылыр херек апаар. Харын эмнер ижип билип болур, дуу ибупрофен дээн кылдыр. Чиңнедип болур, харын ынчалза-даа харын чамдык таварылгада харын эки апарып болур, эки апарбас болза, албан нагрузканы эвээжедир ындыг боор болур. Бир эвес анаа бичии-ле ынча чым-чым дээш артып каап турза, чогум халып-холуурунга ындыг шаптык чок болза, база бир талазындан ажырбас, ынчап чоруп тургаштың 18 хар, 19 хар чедип турда, харын ам сөөктери быжыга бээрге, ындыг аарышкылар чиде бээр болуп турар, анаа апаар болуп турар. Ынчангаш чогум-на харын ам шуут бир-ле коргунчуг чүве болза, бир таладан шуут болу бербес, ынчан харын ам ындыг дискек артырга, ам ол-дур харын ам кайы хире силерниң ол ажы-төлүңерге харын ол аарышкының шаптыктаарындан хамааржыр. Чүнү канчаары, ол мында болза бо харын таблетка ижер деп тайылбырлап турар. Нестероидное противовоспалительное средство, харын ибупрофен дээн кылдыр. Ооң соонда бир ындыг чүве дээрге ол дийин-ле. Ол шыңганны хынаарывыска ындыг боор чүве-дир, көрүңер даан. Тура туруп кээштиң, ол чолувусту мынчалдыр тыртар болзувусса, чолувусту мынчалдыр тыртар болзувусса, ужавыска дегбес боор боор, мында. Мынчалдыр будувус. Ынчангаш холу дегбес боор ындыг. Ол шыңган чолдайып тыржып каанының демдээ боор. Чолдайып тыржып каан чүве, көрүңер даан. Чолдак тырышкак сиир, бир эвес сиир боор, көрүңер даан. Чолдак тырышкак боор болза, тура согар чүвези хөй боор. А бир эвес узун шөйүк боор болза, ол сиир тура согар чүвези эвээжей бээр болуп турар. Ынчангаштың бир аргазы дээрге ол-дур, ол дөрт баштыг шыңганның бо мурнуку, бо дөңмектиң, бо мында шыңганын хере тыртары, бо мынчалдыр бо ужазы оожум. Ынчап турарга, шыңган херлий бергештиң, ооң соонда тура тыртары база эвээжей бээр боор. Ындыг болуп турар. Чамдыкта харын ам дошту база ыжыын чидирип, дээттир, чиңнедир дээр чүве, оюнчазы-даа база харын ам шенеп болур, шенеп болур. Эки апарып болур, бо кижи растяжка кылып чоруп турар. Харын ам демги чугаалааным ышкаш кылырга эки-дир чогум болза. Ам ынчалдыр база болур. Чамдыкта мындыг кедискилер, ындыг ортез чүвелер база кедер боор. Ынчалза-даа харын бо чүвелерни ам ындыг-ла боор чорду. База-ла улуг-ла ындыг харын өскерлилге чок боор. Харын ам шенелде чоор, шуут 100 хуу бо чүве дузалаптар деп ындыг чүве берге боор. Ынчангаштың аргаларын шенээр херек апаар. Ол шенелде чүвелерниң колдары турар боор, оон немелделери турар боор. Кол чүвелер ол-дур ол нагрузка эвээжедир, ооң соонда ол шыңганны шөйе тыртар. Немелде чүвелер дээрге харын ол дуу дошту-биле чиңнээп, мындыг кедиски чүвелер кедер, ортез-ортаз дээн кылдыр. Ындыг боор. Эң ам коргунчуг болу берип болур чүве дээрге, ынчалза-даа ана кажан-даа мен ынча дыңнап көрбээн мен шуут. Харын бо сөөк мынчалдыр адырлы бээр деп санаарлар. Шуут долузу-биле мынчалдыр сынгаштың харын үстүп каар болуп турар бо. Бо мынчалдыр. Харын ам ол чүве чогум дыка ховар. Безин ана харын ажырбас ам. Ол дээштиң кортпас-даа болзуңарза ажырбас деп санаар кижи мен. Ынчангаштың оскутошлаттара деп чүве ындыг болуп турар, ындыг коргунчуг-ла бир ындыг чүве эвес, ана кандыг байдалдан бир талазындан алыр болза. Ол дээш дыка дүвүревеңер, өзүп чоруп турда база анаа апаар боор. Харын ам көргүстүрүксээр болзуңарза, ортопед, травматолог эмчиге көргүстүргештиң, шинчип болур бис. Ынчалза-даа кылыр ужурлуг чүвелер ындыг боор. Ындыг-ла-дыр. Че, харын чаа чиик чаагай-ла, харын тодаргай кылдыр тайылбырлаанымга идегеп-ле ор мен. Чаа.